beach y mas espacio pa pueblo por goza di e beach. Ademas, plachi di number di auto cora cu blanco ta out y pa aña 2025 tur auto riba caretera di Aruba lo core cu un number di auto nobo color blauw combina cu blanco y e plachi chikito lo no existi mas. Tambe, Fundacion Snoop Doggy a crea dos buki cu e meta pa educa y concientisa kico ta e responsabilidad di tin un mascota na cas y a cuminsa distribui esakinan na scolnan. Y den internacional, Horcan Francine a trece cune hopi awacero extremo cu a causa varios inundacion y afecta diferente bario den estado di Louisiana. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Djaranson a pasa tuma luga na San Nicolas e ceremonia di groundbreaking di e proyecto di embeyecimento di Rogers Beach. Un bunita proyecto caminda lo aplica e principio Build with Nature cu ta encera cu lo cuida e naturalesa y duna bek na naturalesa loke ta di dje. E principio di Build with Nature ta duna mas realce y proteccion na e naturalesa y cu esaki ta bin cu e area di beach lo bira mas grandi y mas bunita. Awe nos ta kina na Rogers Beach pa groundbreaking di e bunita proyecto den cual nos ta bay duna naturalesa, naturalesa bek. Caminda cu nos ta para akinan tin asfalt basha, caminda autonan ta para, yega hopi cerca di lama, hasta autonan ta para riba e beach. Awor akinan cu e proyecto aki nos ta bay kibra e asfalt akinan y e beach ta wordo engrandece, e ta bira un beach mas grandi, mas hancho, mas largo. Pa asina nos hendenan por gosa mas di dje, nos famianan por bin pasa tempo importante di calidad hunto. Mi kier gradici Minister Dangui Oduber pa su vision, pero principalmente su determinacion. Paso pa nos yega asina leu no tabata facil, tabata tin hopi reto pa surpasa, pero el a demostra su curashi, su determinacion y p'esey awe nos ta kinana na e groundbreaking. E proyecto akinan di Rogers Beach, nos ta bay aplica e principio di Build with Nature. Esaki ta un prinsipio ku Departamento di Obra Públiko, DOE, ta aplikando ya pa un tempu kaba, pa asina duna mas realse i protekshon na nos naturalesa miéntras nos ta desaroyando Aruba. Último tempu nos tabata haya krítika ku ta kita muchu beach di públiko, di pueblo. Akinana nos ta duna mas beach na pueblo di Aruba. Un pabien na kolega Dangui Oduber, na ata, na DOE, na TPF ku nos por ta awe akinan. Y celebra e momento asina asina importante. Ora cu mi a yega, atardecito wey ta solo baha, e ta un bunita, un bunita view, e ta un bunita momento cu bo por relaha, bo por recarga y mi ta djis imagina mi ora e proyecto aki ta cla aki cuater luna, con bunita tur esaki ta bay keda. Pabien Aruba y especialmente pabien San Nicolas. Recientemente Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a reuni cu San Nicolas Business Association pa trata proyectonan den ehecucion. Durante e reunion San Nicolas Business Association a trece algun punto di importancia padilanti riba proyectonan andando y tambe a manifesta nan preocupacion y interes riba e status di e proyectonan mirando cu gobierno ta demisionario. Prome Minister ta splica mas di e reunion. Awe nos tabata tin un bon reunion cu e Daily Board di San Nicolas Business Association. Riba base regular, periodicamente mi ta reuni cu diferente stakeholders y San Nicolas Business Association ta un stakeholder importante pa gobierno mirando e desaroyonan cu nos tin planea den planificacion y den ehecucion den San Nicolas. Den e caso aki nan a trece algun punto padilanti di proyectonan andando caba Y claro, nan tambe kier sa kico ta e status di e proyectonan mirando cu gobierno bira demisionario. En general mi por bisa cu un gobierno demisionario por atende eigenlijk solamente casonan of proyectonan coriente caba. Ke men proyectonan cu ya a cuminsa prome cu a bira demisionario bo por continua riba dje. Y esey tin varios di e proyectonan cu San Nicolas Business Association cu nos a bin ta papiando pa mas di tres aña caba. Un bon reunion ke énfasis i enfoke pa trese bida bèk den sentro di San Nicolas i pa mehorá e aspekto den diferente área di San Nicolas pa asina trese e e mesun progreso i bienestar ku nos konosé na esun banda di nos isla, tres'é tambe na e otro banda di nos isla. Un bon reunion i nos lo sigui den diálogo pa perkurá ku e proyektonan ku ya kaba ta den ehekushon por wòrdu finalisá. Durante entrevista na Departamento di Impuesto, Meverly Romano a comenta cu entrante januari 2025 e plachi di number di auto lo haya un color nobo. Señora Romano a splica cu e plachinan ta den fabricacion y e colornan lo bira blauw cu blanco. Ademas el a agrega cu lo no haya plachi di number nobo si e persona no tin seguro valido. Meverly Romano ta elabora mas. Nos tin un tempo caba preparando pa e plachinan nobo y awor aki nan ta yegando e momento poco poco cu nos ta duna di conoce tambe na publico cu e plachinan ta na caminda, nan ta den fabricacion actualmente y e color ta bira blauw cu blanco. Nos a duna un demostracion tambe kico ta con e plachi ta bay bira, ki e colornan y tambe tin un parti nobo riba dje cu e ta valido pa cinco aña y riba dje bo por mira tambe e añanan cu ta menciona binti binti i sinku strepi binti binti i nuebe y esaki nos ta bay otorga da comienzo di aña mas sigur pa nos por parti nan pa tur e automobilistanan cu tin nan belasting paga pero tambe cu tin nan seguro na ordo. E proceso ta sigui normal. E belasting, e boetnan ta sigui normal, dus desde aña 2017, si mi no ta hera, e a keda introduci den ley e boet pa incumplimento. Ke men na momento cu e fecha final yega, den e caso cu e siguiente fecha final ta dia 31 di januari, y si e persona no a paga, Ya dia promé di febrüari e but ta válido. Dus na momento di bin hasi su pago, e ta haya 50% di but riba e suma ku e no a paga. Dus esei ta algo ku poko poko nos kontribuyentenan lo mester tene semper na kuenta ku e but ta keda vigente. I tambe mester tene na kuenta ku si bo ta kore riba kareteranan públiko i si polis haya bo, bo por haya un but tambe. Dus esei ta algo ku ta sigui normal. Kontrolnan di polis ta keda wòrdu ehekutá. Polis ta definí ki strategia di kontrol nan ta hasi i anos ta hasi e parti atministrativo, dus emití e butnan ku tin ku imponé e butnan ku tin ku sali i asina e outomobilista su debe lo keda oumentá. Una bes ku bo tin un vehíkulo di motor ta importante pa bo tin e responsabilidat tambe ku bo mes i ku bo komunidat. E ta un responsabilidat síviko ku nos tur tin. Bo mester tin bo seguro na òrdu, bo mester tin bo keuring na òrdu, bo mester tin bo belasting pagá. Dus awor aki nan pa binti 25 nos ta bai tin plachi number nobo. Nos ta pidi tur e outomobilistanan pa tene kuenta ku e no por haya su plachi di number si su seguro no ta na òrdu. Nos ta bai kontrolá esei i nos ta hopi estrikto tambe ku esei. Mas despues, ora ku nos ta kla pa kuminsá parti e plachinan, nos lo anunsiá den ki forma nos esei ta bai sosodé, dus kon e proseso ta bai kana. Pa awor aki ta importante pa e outomobilistanan sa, nos ta bai tin plachi number, nos e por kuminsá hasi su pagonan di awor aki kaba. Nos tin e siman ki kaba ya tin Varios persona ka kuminsá hasi nan pago. Nan por paga 50 florin mes pa luna, di tal forma ku ora 31 di yanüari yega, e belasting di por lo ménos e promé mitá di aña ta pagá. Ora nos bolbe, e servisio di un dos sinku telefon pa adulto mayor ta sigui mehorá e kalidat. E lider di proyekto ta amplia riba ideanan. Tambe lider di partido polítiko red ta komuniká e posishon i vishon di nan partido pa elekshon binidero. Nos ta bèk ku mas notisia aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro. Seitar conservando, isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Dia di Bestia ta serka. Abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil. Kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na sinku nove shete, 23 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Un idea ku a bin dilanti despues di atendé diferente adultonan mayor via e servisio di un dos sinku ta ku posiblemente e promé paso por wòrdu hasí dor di e personanan brindando e servisio di telefon pa adulto mayor mes, señora Leny Geervliet ta amplia e motibo tras di e idea aki. Tambe e yamadanan nos a pensa ku lo ta bon tòg tambe pa pa haya mas yamada pa wak por ehèmpel ku nos por haya e prome nos por hasi e prome paso. So mi ta kere hopi adulto mayor tin un tiki nan ta haya fastioso pa molestia hende ku nan nan problemanan òf ku nan sentimientonan i Mi ta kere ku nan mester tin un tik, nan mag di tin un tiki mas forsa den sentido mi tei, mi a traha ful mi bida duru, mi tin derecho di di pa un hende skucha mi, ta un derecho tambe. Dus den esei nos a pensa ku por ta si tin eyfo un hende òf un yu muhé òf un hende ku tin ku bai traha henter dia, un yu hòmber, yu muhé di un adulto mayor. Enton lo bo kier, lo bo deseá pa nos yama bo bo ser kerí òf bo mama òf bo tata òf bo wela ku ta na kas su so, a nos por hasi e promé paso. Dus hasi e yamada, hiba un kombersashon, wak kon tur kos ta bai, anto e ora pa despues e drèmpel pa yama nos baha un tiki mas p'esnan efo. Algun tempu atras, kuater di aprel pa ser eksakto, e servisio di telefon pa adulto mayor a kumpli e promé aniversario. Un proyekto di inisiativa di Ministerio di Adulto Mayor komo tambe stakeholders pa asina yuda duna sosten i kombatí sentimentu di soledat i isolashon. Nos di Telenotisia a aserká lider di e proyekto, esta Lenny Geervliet, pa haya sa e desaroyo i resultadonan pa ku e liña di telefon aki. Awendia adultonan mayor por yama un dos sinku i asina risibí un persona ku por brinda un orea na e personanan aki. Te awaki e ta bayendo masha poko poko tin mas yamada. Nos ta haya un averahe di tres pa kuater yamada pa mainta. Nos por handle hopi yamada mas. E tópiko mas importante ta tòg e kombersashon ameno, e kombersashon, e kompartí un algu ku a pasa, un bon idea, kosnan asina. I ya, ke ta bai nos ta registrá tambe di unda e yamadanan ta bin, edat di e persona, si ta un hende muhé òf un hende hòmber. Pero pa bin bek riba e punto di ku nos por handle hopi yamada mas, nos ta ripará si ku i por ta nos a hasi esei den pasado, nos a bisa okey e telefon ki, e proyekto aki ta netamente pa kombatí isolashon i soledat bou di nos adultonan mayor den komunidat di Aruba, pe i esei ta bèrdat. Mi ta ripará sí den nos yamadanan ku nos ta hayando mas yamadanan di ku ku preguntanan pa informashon, unda mi por haya un hende ku por yuda mi atende riba tereno sosial, riba tereno di impuesto, riba tereno di formularionan, informashon di kosnan ku Adulto, kosnan ku ta tene un adulto mayor okupá. Dus esei sí den nos meta nos a ya nos a kambi'é poko poko, nos ta kambiando pa bira tòg un mas un helpdesk tambe. Dus banda di un orea ku ta skucha e adulto mayor, tambe nos ta inserá awor e funshon di. Ta un helpdesk, dus un informacion cu un persona no por haya facil, e por yama nos y y nos por yud'e haya informacion. Of nos por yud'ele haya un un referencia pa un otro instancia y si nos no sa esey mesora, nos tin maneranan pa pa haya e informacion y yama bek. Awe den oranan di mainta partido politico red a yama un conferencia di prensa en conexion cu ultimo desaroyonan cu a sosode riba nos isla en cuestion cu caida di gobierno. A puntra lider di partido red señor Ricardo Croes kico ta e posicion y vision di red pa cu e eleccion december awor. E posicion di red nunca a cambia. Red semper a boca pa un union den partidonan chikito. Entre otro pa evita restzetel cu cada rato atrobe ta duna dos asiento na partido mep, dos asiento na partido avp. Cu tur e consecuencianan cu ta bini. Cada rato bo ta tende nan atrobe cu nan nan mayoria den asiento, cu partido chikito, bo no por confia partido chikito, pero ta partido mep a tene gobierno abao dos biaha caba. Tras di otro. Nos visionnan no a cambia pa cu economia, nos visionnan no a cambia pa cu medio ambiente, nos visionnan no a cambia pa cu educacion. Manera mi a bisa caba awor, e minister actual a haci net, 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 net nada nobo, net, net nada nobo, ni un proyecto nobo, ni uno. Tur e proyectonan andando ke ta cana bacha netjes, tin kinan pronk den djele. Ta di ex minister señor Rudy Lampe. Partido Red lo enfoca riba e partidonan chikito. Nos ta desea pa e partidonan chikito akinan habri wowo, bini hunto. Mescos cu den e ultimo eleccion ya tabata tin tres partido cu por a forma un bloke caba y asina ki mustra e poder di partidonan chikito, e vision di partidonan chikito, e sabiduria, e deseo di e partidonan chikito, di e pueblo. Pero e no a logra. Anos no ta premirá pa sinta ni ku avp ni ku mep. Nos no ta deseá ni avp ni mep den gobernashon mas. Ta basta! Pueblo vota konsiente. Nos tin hopi partido chikito ekselente ku polítikonan ekselente ariba nan. E pais aki mester un otro oportunidat. No ta kuestion di duna partido chikito oportunidat, duna bo mes un oportunidat. Pensionadonan, hendenan grandi, hendenan ku tin minimum loon. Bosonan tur ta kada rato atrobe konfia den e mesun hendenan ku kada rato ta tuma bosnan kara abou. Mas aki rato nos tin mas noticia. Kiwanis Club of Aruba ta preparando pa e gran evento Bridgerton Charity Gala 2024. Tambe Fundacion Snoop Doggy a traha dos buki pa educa y concientisa e pueblo di Aruba pa ta un doño responsabel. Mas noticia aki rato. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Un término ku hopi tiki nos a skucha di dje ta neurodivergent brain. Den e storia aki lo bo siña e nifikashon tras di e palabra aki i tambe un storia ku lo inspirá bo i sigur enkurashá bo pa buska mas informashon. Zoe Figueroa ta konta nos por medio di su storia i eksperensia kiko e ta pa biba ku diskalkuli. Neuro den celebro, anto divergent cu e ta diferente, pasobra nos celebro no ta mesco cu hende normal. Nos tin un aandoening, dus e por ta diferente como ami ta nummerblind, mi ta letterlijk nummerblind. Un condicion unda un persona ta nummerblind. Zoe lo conta e importancia di nota señal y sintomanan trempan pa evita Perhudiká un persona su futuro na momento ku e tin diskalkuli. Awendia Zoe ta un profeshonal den su trabou i ta biba un bida agradesido pa tur loke ku el a pasa aden. E storia aki lo laga bo skucha e importansia ku e ròl di mayornan tin den nos bida. espesialmente na momento ku un mucha mester di sosten. I tambe lo bo komprondé kon un kondishon manera diskalkuli por habri e kaminda pa desaroyá depreshon i ansiedat na momento ku no dun'é su debido atenshon. Nunka duda den bo mes i bo kapasidat. Zoe lo konta bo den su storia dikon. Ora mi a haya nummers mi ta bai den paniek. Paniek, paniek, paniek. Mi echt miedo. Mane mi no mi no por a handle e situacion cu mi ta wak number. Pasobra mi a spanta, mi ta spanta. Fundashon Snoop Doggy a traha dos buki pa eduká i konsientisá kiko ta e responsabilidat di tin un maskota na kas. Segun Esther van der Put, ku ta fundadó di Fundashon Snoop Doggy, for di aña pasá kuminsá ku e fundashon i por a nota ku tin diferente organisashonnan ku ta reskatá kachó kaminda ku ta kastra i òf ta kuida kachó. Pero loke ku ta keda falta ta e parti di edukashon. Esaki no ta kulpa di ningun di e fundashonnan i organisashonnan, pasobra e trabou ta asina grandi ku ta bezig den e parti di kuido i prevenshon. Sin embargo, den e parti pa eduká e komunidat i e siudadano ku ta doño di un kachó òf pushi, esaki hopi biaha ta keda afó. Pa kuminsá, Fundashon Snoop Doggy a traha dos buki pa skolnan. Vorig jaar zijn we begonnen, in juni zijn we opgericht. Er zijn veel rescue organisaties, zoals iedereen wel weet. En die doen echt onwijs goed werk met steriliseren, castreren, opvang, et cetera. Maar de educatieve kant bleef een beetje onderbelicht, omdat iedereen zo druk is met het verzorgen van de dieren, dat er niet voldoende tijd was om langs scholen en zo te gaan. Dus wij hebben gedacht om een boekje uit te brengen. Dat is het eerste boekje, dat is deze. Waarin eigenlijk een verhaaltje wordt verteld over een hond die geadopteerd wordt en die liefdevol opgevangen wordt binnen een familie. En eigenlijk komen alle onderwerpen zoals eten, drinken, de liefde, ook vuurwerk met oud en nieuw. Die komen eigenlijk een beetje aan bod in een verhaal voor kinderen. En in maart hebben we het tweede boekje uitgebracht. Want ook katten is natuurlijk hetzelfde probleem als honden op Aruba. En daar wilden we ook iets over schrijven. Dus de main character, Snoop Doggy, uit het eerste boekje, die krijgt in boekje 2 een kattenvriendje. En deze boekjes die delen wij uit aan alle scholen, alle basisscholen, klas 3 en 4. We proberen ook, als we de boekjes uitdelen, dus eind van deze maand gaan we weer beginnen, om een presentatie te geven als de klas dat leuk vindt of de school dat leuk vindt. Dan nemen we vaak een eigen hondje mee, zodat kinderen dat ook zien. Ze kunnen de chip readen van de hond, ze kunnen hem even knuffelen als ze dat leuk vinden. En we vertellen even in het kort wat we doen en we stellen de kinderen wat vragen. En daarnaast, dus naast de 2 boekjes, hebben we ook een educatiebox. Dat is eigenlijk een beetje gericht op wat jongere kinderen. Die kunnen de Trimerdia's na schoolse opvang of de klasse 1 en 2 kunnen die lenen bij ons voor een week of 2 weken. En dan kunnen kinderen spelenderwijs eigenlijk ook meer leren over het verzorgen van een huisdier. 5 oktober, zaterdag 5 oktober, organiseren we een Kids Fun Walk. En eigenlijk willen we kinderen een beetje kennis laten maken met het onderwerp hond en kat. We hebben voorafgaande aan de walk, dus zo ongeveer half vier, kunnen kinderen geschminkt worden met een honden- of een kattengezichtje. En om half zes begint de wandeling van Eagle Beach Boardwalk naar Embassy Suites en dan omkeren en weer terug. De kinderen krijgen dan ook, als ze geregistreerd zijn, krijgen ze een stempelkaart. En bij elk punt langs de route kunnen ze een stempel ophalen. En bij een volle kaart kunnen ze iets uit de grabbelton halen aan het eind van de wandeling. Er worden ijsjes zijn er, dus water en limonade natuurlijk. De registratiefee is 10 florin. Daarvoor heb je dan de activiteiten, de wandeling en alles komt ten goede voor de stichting. Zodat wij weer wat geld hebben om nog meer boekjes te kunnen drukken, nog meer kinderen de boekjes te kunnen geven. I dje sabra awor, dia dieskuater di sèptèmber, lo tin e fiesta grandi di The Aruba Black Tie Foundation ku lo bai tuma lugar na Renaissance Convention Center. Sherine Geerman di Aruba Black Tie Foundation ta splika mas di e evento grandi aki i kon ta e manera mas fásil pa parker. Dje sabra awor e fiesta grandi Ku Black Tie ta eksistí ku mas ku 32 aña den Junior Chamber International i despues nos a pas'é over na Aruba Black Tie Foundation i e ta bayendo hopi hopi bon i e aña aki nos ta generá e plaka pa nos yuda Leerorkest Aruba un biaha mas dor ku nos no ta hisa preis anto nos ta bai nos policy di di Black Tie ta ku nos por bai dos aña tras di otro pa e mesun organisashon pasobra nos ta generá entre un 30 pa un 40 mil florin ku nos por duna nan. Dor ku bo sa kon nan ta bira karo i nos no por bai kobra e pueblo tampoko mas plaka pasobra ku ainda nan mester kumpra nan drinks i hende nan tin ku kumpra nan paña afi etsetera. I nan ta bai gosa, pasa dushi i un florin di nan ta bai pa un bon kousa. Den e aña aki e ta bai pa Leerorkest Aruba unda ku hopi hende sa ku Leerorkest ta traha ku muchanan e ta e basiko basisschoolnan na unda ku nan ta pone un ora available pa duna e muchanan les di muzik, ku nan por defendé diferente tipo di muzik. E muchanan ta bai bisa e ta trombon, piano, kuarta, kitarista, whatever, pero esei ta lanta den e parti ei. Pasobra nan ta pensa tambe ku muzik ta relaho pa e muchanan por sigui studia mi. E fiesta ta kuminsá eksaktamente shet or, pero nos ta habri porta entre seis or, seis or i mei. Den Wilhelminastraat kinan patras pariba di ex Kamer van Koophandel esunnan ku sa tin un parking lot masha grandi mes ku mi a check ku polis nan a bisa mi ku den ora di anochi ta bira publiek den dia ta unda bo tin ku paga na e Aruparke pero bo tin di Zuidstraat kinan bo tin full akinan y bo tin e parti di kinanan di la Lagoon unda ku Digicel ta nan ke men full e nan nan por para. Nos tin e AWG Tours ku ta bai yuda nos e parti ei, tuma bo entre seis pa ocho kinan, baha bo na Renaissance i despues di un or di mardugá pa tres or bin bèk baha bo na bo outo atrobe. Anto pa hopi ku ta potra nos a pone dos security available pa yuda nos kontrolá henter e anochi e outonan ke abo ta gosa dushi dianan i bo outo ta bon kuidá kinan. Ku bisa danki na henter pueblo di Aruba, danki na media, danki na bosonan babu, paso sin boso e fiesta aki no ta un éxito. Tin mas kachi? Sí, tin un par, pero no hopi mas. Ki numbernan por yama pa? 593 4249, ami ta zòrg pa nan haña nan kachi. Manera ta conoci, Kiwanis Club of Aruba tin como meta principal pa mehora e bida di muchanan na Aruba door di organisa diferente proyecto pa recauda fondo. Y na e momentonan aki, miembronan di Kiwanis Club of Aruba ta druk bezig preparando pa e evento tan anticipa, esta e Charity Gala di 2024 cu un tema inspira pa Bridgerton cu lo bay tuma lugar djabièrnè 5 di october na Renaissance Convention Center. Siguientemente, conferencia di prensa pa loke ta bay bira e Bridgerton Charity Gala 2024. Ta asina aki ku pa algun luna kaba nos ta bezig ku nos fundraising, lokual ta sosodé kada aña pa asina nos por sirbi nos komunidat, muy en partikular nos muchanan. Anto den kuadro di esaki e aña aki nos tin un evento na Renaissance Convention Center pa loke ta trata nos tema speshal ku ta Bridgerton Inspired. Anto pa esaki nos kier gradisí naturalmente muy en partikular esnan ku ta kumpra ticket ku ta nos komersio i tambe hopi individualnan ku ta perkurá pa asina ki nos por keda duna bèk na nos komunidat. Mi ta invitá kada un di boso, si boso no tin un ticket kaba, please buska bo ticket, pasobra esaki ta the event of the year, esaki ta pure royalty, pure luxury. E evento aki ta fit for a queen, but a, sorry, fit for a king, but a dream for a queen. Dus, this is Bridgerton. Prepará bo mes, ya bo sa mi tambe a bisti un poko di lace kinan, dus get your costume ready. Ya bo sa, Aruba ta gusta un costume party, so this is it. Pero manera mi a kaba di papia ku mi koleganan kinan, this is actually luxury. Tur e vendorsnan ku ta du mee e aña aki tin luxury products, tur kos ta very high end. Dus, mi a pensa klaramente e dekorashon tambe mester bai hand in hand ku esei. Dus, pensa ku ta bai tin hopi lace, nos tin hopi pastel colors, ta bai tin vintage sofas. Mi a bisa Jane awor e mes, ta bai tin pillowsnan ku ta bisa royalty only. Bo a cumpra bo ticket, you're practically royalty. Dus nos ta spera boso na e evento aki di Bridgerton, cu ta bay ta spectacular. Get ready, mi tin gana pa wak boso tur nechi bisti pa boso bay hand in hand cu e decoracion cu nos ta bay tin. Ta bay tin mesanan espectacular, ta bay tin flower arrangementsnan cu ta bay basta halto y ta cay bin abou. Tin otro arrangements cu mi ta bay traha cu ta diferente tambe cu ta cascade di ariba bin abou riba e mesa. Dus nos tin dos tipo di di tipo di di centro de mesa. Everything masha manera nos ta bisa na Hulandes tutterig en leuk pa e epoca aki di di Bridgerton. So step into this luxury, step into this reality. Kiwanis ta logra crea un tema fantastico atrobe, dus nos ta spera, mi ta spera di wak cada un di boso y bo no tin bo ticket ainda, please cumprele pa bo bira parti di un un evento claramente un charity espectacular. Ta asina kico pa loke ta trata entertainment nos tin Buleria and Fusion y tambe Tsunami acompaña pa DJ Metropolis. Y corda pasa enjoy bo mes, bin disfruta, bin baila Bridgerton style dia sinku di october binti binti kuater na Renaissance Convention Center. Tin premiacion pa best dressed y tambe varios door prizes pa solamente 450 florin pa couple. Bo por bin disfruta e fiesta di aña binti binti kuater di Kiwanis Club of Aruba. Y aki rato mas noticia, entre otro, 50 dirigente di 16 federacion deportivo a atende e curso di Capacity Building Training di Comite Olimpico Arubano. Y den internacional, Peru ta decreta 3 dia di luto despues cu e fayecimento di ex-presidente Alberto Fujimori. Tur esaki y mas na caminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata traha. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente den sala di APE a inicia e curso di Capacity Building Training cu Direccion di Desaroyo di Comite Olimpico Arubano a organisa. E curso aki lo dura 11 sesion total y tin como obhetivo pa yuda capacita y eleva e nivel di maneho den su definicion general. E promé siman di e kurso a konta ku mas di sinkuenta dirigente di dieseis federashon deportivo, ilustrando e deseo di kier optené e informashon i konosementu nesesario pa por elevá e nivel di maneho di nan federashonnan. Mi nomber ta Anastasia van Dal, mi ta e stagiaire na COA. Mi ta studiando International Sport Management na Den Haag, na Hulanda. Anto mi a landa como atleta kinan na Aruba, anto mi a pensa por ta, of no por ta, e lo ta interesante pa haci un stage pa mi afstudeerproject kinan na Aruba and what better place than Comiteo Olimpico. Mi ta yudando awo Patrick pa organisa e Capacity Building Training. E Capacity Building Training ta un training pa tur federacion deportivo na Aruba. Anto nos ta purbando di educate y yuda e federacionnan pa ta miho. Paso tabatin un encuesta haci na 2007 y 2019. Anto nos a ripara cu tabatin hopi cosnan cu e federacionnan mester mehora en p'esey nos a organisa e Capacity Building Training. Esaki ta un curso cu nos ta haciendo un curso di capacitacion di na prome lugar nos federacionnan miembro, pero tin hopi mas hende cu ta di por ta un club di un federacion, hendenan cu ta activo den deporte. Nos ta bay haci diesun sesion over di diferente topico, financiero, huridico, organisatorio. Nos a habri awe cu good governance, bon gobernanza, den organisacionnan deportivo, pa e ora ey nos siña e dirigentenan di awendia kico tur un dirigente mester ta na altura di dje pa e por ta un bon dirigente pa un federacion. Dus e ta algo cu mi ta kere lo beneficia hopi e dirigentenan di awendia y finalmente e lo beneficia COA, pasobra si nos tin bon federacion, COA ta haya bon atleta y cu bon atleta nos ta logra bon resultado tambe. I den nos segmento internashonal outoridatnan di Merka ta prepará pa e impakto di orkan Francine. Segun ekspertonan e orkan aki lo por kousa inundashonnan i efektonan drástiko den e kostanan di Louisiana. E eks presidente di Peru, Alberto Fujimori, a fayesé na su 86 aña di edat. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A los 86 años falleció el exmandatario Alberto Fujimori tras una larga lucha contra el cáncer. Así lo dio a conocer su hija Keiko Fujimori a través de la red social X. Se espera para esta jornada un gran itinerario. Minutos antes de las 11 de la mañana debería llegar los restos del exmandatario hasta las instalaciones del Museo de la Nación, en donde nos encontramos. En estos momentos él está todavía en un cortejo privado familiar en la casa de su hija Keiko Fujimori, y a partir de las 11 de la mañana las puertas del Museo de la Nación serán abiertas al público en general para que ingresen a despedirse del expresidente Alberto Fujimori. El velatorio, que está abierto al público, durará hasta la mañana del sábado 14 de septiembre, momento en el cual los restos serán trasladados ya al cementerio Campo Fe de Huachipa, en donde finalmente se enterrará el cuerpo del exmandatario Alberto Fujimori. La familia de el expresidente ha decidido que la despedida sea así pública. Lo que aún queda en expectativa es si es que aceptarán los honores que se les suele dar a los exmandatarios, ¿no?, por parte del gobierno peruano. La expectativa es bastante alta y seguramente en las próximas horas veremos llegar probablemente a algún representante del gobierno, tal vez la propia presidenta Dina Boluarte o algún representante para brindar estos honores que también se da por parte de las Fuerzas Armadas. Sin embargo, hasta ahora la información que se tiene, y ya se ha decretado, de hecho, es el luto de 3 días y las banderas de las distintas entidades públicas de nuestro país estarán izadas a media asta por el luto nacional tras el fallecimiento, la pérdida del exmandatario Alberto Fujimori, que sin duda tuvo un gobierno bastante convulsionado y que ha paralizado y ha dividido al país durante varios años, y ahora pues el final finalmente será despedido por todos sus simpatizantes. Son horas cruciales de alerta mientras el huracán Francine se desplaza hacia el territorio estadounidense. Las autoridades del Centro Nacional de Huracanes calificaron su contundencia de categoría 1 en la mañana de este miércoles y pronostican el impacto de esta formación tormentosa en las costas de Luisiana. En cualquier lugar aquí, incluso hasta la bahía de Mobile, deben estar preparados para la posibilidad de vientos con fuerza de tormenta tropical. Precisamente en Luisiana, sus residentes se preparan para el impacto de Francine. Las estaciones de servicio ya no cuentan con combustible y los supermercados encarecen algunos productos no perecederos. Bueno, cuando llegue a casa pienso cocinar, así podré calentar mi comida en una parrilla. Voy a consumir la comida que tengo porque no me preparé para esto. Fui a la tienda y los estantes estaban vacíos de pan y carne. Ante el riesgo de inundación y marejada ciclónica, los habitantes de las zonas en peligro llenan bolsas de arena para proteger sus hogares. Evita que entre en la casa, en la zona baja, por eso normalmente lo hago. Los meteorólogos estiman que Francine cobrará más fuerza en las aguas cálidas del Golfo durante las próximas horas. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. The significance of this mission, it cannot be overstated, both for how it moves the ball closer to deeper exploration of space, like missions to Mars, but also for what it means for civilians getting to experience space at this level. X Mission Control erupting in cheers as the hatch of the Crew Dragon capsule opens, exposing the four crew members inside to the vacuum of space. Over the following two hours, billionaire tech CEO Jared Isaacman and SpaceX engineer Sarah Gillis complete the world's first commercial spacewalk for about 10 minutes each. From outside the capsule, Isaacman taking in views of Earth passing by some 450 miles below. Back at home, we all have a lot of work to do, but from here, Earth sure looks like a perfect world. The mission commander also bending and stretching. This space dance meant to test how their suits move. No one has ever used this spacesuit out in space before. So it opens up a whole new capability. We haven't had a new spacesuit in over 40 years. So all the latest technology since then integrated into, into a new tech suit. Former International Space Station Commander Chris Hadfield says Thursday's mission opens the door to exciting new opportunities. The SpaceX capsule has never gone down to the zero pressure vacuum of space before, testing the hatches and all the equipment inside that everything worked. The Polaris Dawn crew will spend another couple of days in orbit, checking off remaining mission goals and working through a list of experiments. The Crew Dragon spacecraft could make its return to Earth this weekend. And this historic mission surpassed a few records, including the first spacewalk of non government astronauts, the highest orbit around Earth, the first time four astronauts were simultaneously exposed to the vacuum of space. Also, the two women of the crew becoming the first ever to travel so far from our planet and the farthest any human has traveled from Earth since the Apollo program ended in 1972. In Washington, I'm Brian Abel reporting. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.